Lawv lub neej online xab maim no ntuj, tos tsis nyoog nyias muaj ib qho teeb meem dab tsi mas txhua leej txhua tus mas plib plib plab plab plib plib plab plab kwv pab kwv pab tawg mas kuv tsis mloog tau tias tus twg hais yog twg hais yuam lauj. Nphuav tshaj plaws. Ntshe yuav muab TikTok kaw, yuav muab Facebook kaw mus ib ntus cas. Tos tsis nyoog nyias muaj qhov teeb meem dab tsi mas sawv daws mas nkag rau nkaus nkaus ib pab dev mus sib teeb tawb quav noj mas. Koj hais koj li yog, kuv hais kuv li yog, kuv hais nej, nej mas nej cov muaj sij hawm mas nej mus txog nej cov mloog tus no hais ib pliag, mas nej cov mus sawv qhov ntawd rau koj hais yog. Tus tod hais mas nej cov mus mloog tod, koj hais yog kuv na. Lawv qhov teeb meem koj mas kuv mas tes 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 swb dhau plaws dhau plaws xwb, kuv tsis mloog twg yog twg yuam li. Kuv hais rau nej na, lawv cov ko ces yuam tas txhua tus li mas. Cw tsis paub xav li, laus tas lawm. Yuav tsum paub hais tias xab maim no mas tej niag tib neeg saum TikTok huab cua Facebook no mas tos tsis nyoog koj ib nyuag tsis muaj ib qho teeb meem dab tsi mas lawv mas twb muab yus coj mus ua dab neeg hais rau teb rau chaw kom muaj tib neeg raws saib lawv, kaus like kaus view kiag xwb. Es yus tseem tsis paub xav tej ko, tsis txawj ntshai tej ko, tseem muaj ib qho teeb meem me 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 koj muab tso kiag tawm saum huab cua. Lawv pab koj mas kuv hais na, kuv tsis qhuas ib tug kiag, kes kas npoi fuv nkauj lig toog pib tib pleb dab tsi tej ko kuv tsis qhuas ib tug kiag, kuv hais ncaj, txhua tus yuam tas huv lawm. Lawv pab koj tos kuv tsis qhuas. Yog hais tias ib leeg nyob ib sab ntuj deb deb ib yam puag tim Meskas teb tib Nyab Laj teb es koj yeej tsis tau kuv Facebook, kuv tsis tau koj Facebook, sib cuag tsis tau mas lawv xa xov tso tawm li koj mas yog tiag. Tab sis mas tib pab nyob ua ke niaj hnub sib ntsib na, koj muaj kuv Facebook, kuv muaj koj Facebook, koj muaj kuv npawb xov tooj, kuv muaj koj npawb xov tooj. Muaj dab tsi ces wb kaw qhov rooj hais maj mam hais tej ko xwb. Tsis kaw qhov rooj hais tsis maj mam hais, muab coj tso tawm saum huab cua ko ces lawv txhob txwm xav ua kom tib neeg raws saib lawv, kom muaj neeg raws saib lawv tej ko xwb los mas kom qhov mus dib na. Kuv hais ncaj tias tus twg tsam tus yuam xyoo ib zaug no qhov teeb meem me me ko xwb, ib zaug no Nkauj Lig thiab Npum Fuv lawv mus nug dab rau koob an, ib zaug no mus tseem tib qhov teeb meem me ko xwb tseem mus nyiag txog koob an lawv vau zaim kuab tej ko. Yus pom qab tham li. Xab maim no koj muaj kuv npawb, kuv muaj koj Facebook, wb maj mam kaw qhov rooj wb hais wb. Muab tso saum huab cua tau dab tsi, tso saum huab cua ces koj meej mom poob tag. Tsis pom qab tham li. Koj muab tso saum huab cua koj hais ib zaj tas ces cov pab cov neeg nyiam koj lawv tias yog tij koj hais no yog, tab cov ntxub koj, koj hais koj niam yog no. Ntuj, nej mas niam mloog tus tod hais ib phab tas mas mloog tus tod hais kiag phab thiab. Tab sis mas peb Hmoob mas tsis sawm zoo na, qhov zoo mas tsis xyaum, ho tej niag teeb meem dag dag maj sib cav sib ceg no mas saib nquag saib coob kawg nkaus khoom, muaj sij hawm saib coob kawg. Dhau ib qho teeb meem sib cav sib ceg no mas txawm tus twg yeej tus twg swb los yeej muaj tib neeg raws saib coob kawg nkaus li. Ib yam Nkauj Xeem thiab Toog thiab Nkauj Lig thiab Npum Fuv yog ko ntawd ua ib qho teeb meem sib cav sib ceg tas tib neeg raws saib los coob kawg, ces kuv mus thab plaub kuv yuav mus nrhiav kev sib cav sib ceg pem tej nram tej, tib neeg raws saib kuv, kuv tsis nyob zoo, kuv tsis thab plaub, kuv tsis sib cav sib ceg, tsis muaj neeg raws saib kuv kiag, kuv tsis dhau, neeg twg xav sib cav sib ceg no tuaj peb sib cav sib ceg thiab seb. Dag mas dag li xwb tab sis kuv hais nej tias xab maim no txawm yuav nyob teb chaws Amelikas, txawm yuav nyob sab ntuj twg los peb twb muaj Facebook muaj ub no lawm, kaw qhov rooj hais xwb, lawv qhov teeb meem ko mas muab hais ncaj tias nws me xwb, me xwb tab sis mas vim rau tib qho tias lawv tsis txawj npog, lawv muab tso tawm saum huab cua tas lawm. Tso tawm saum huab cua tsis muaj dab tsi zoo kiag os, ua nej npaum nkaus dev hua quav xwb mog, luag tej muab yus coj mus hais phem hais tsis zoo ub no. Kuv mas kuv ntxub qhov niag uas tej niag twb tsis muaj qab hau kiag, tsis muaj feem xyuam no niam tias kuv xa ib tsab xov no mus rau Eej Toog pi pi pe pe, xa tsab xov no mus rau Npum Fuv, kuv xa tsab xov no rau Nkauj Lig. Mem xa tsab xov zis mas tso tawm saum huab cua kom tib neeg raws saib koj, tib neeg qhuas tias koj hais yog koj hais yuam. Mem koj xa tsab xov koj xav hais dab tsi lawv koj hu kiag xov tooj rau lawv mog. Txhua yam ces kaus like kaus view lam ua kom tib neeg raws saib yus kawg xwb, tsis muaj qab hau tsis muaj qhov dev. Lub neej online no ces kuv xav rho khauj tsim no rau xwb kawg, kuv hais nej kuv xav hais zoo nej kawg nkaus. Koj tos.